Borjan ahavar Hidipi Ram Bey arong lapen Lumjong Timung arong pen sitame than rongker karkli pon. Pini niphai pho arni Arkoi achiklo 21 nong Borjan constituency angkang Hidipi Ram Bey lapen Lumjong Timung arong chingrumpet pen Ram Bey arong than rongker adovan along than rongker karkli mesen pen arkli pon. Labangso karkli pon along vomut vokan sitame mesen pusi kurusar Jana Sing Tokbi pen nangthan pachinidun. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council pen kejong pon rongker karkli arni pu kejong pon atengsi arkli ponlo lapen CEM Tuliram Ronghang lapen Borjan MAC mate EM Surjya Rongphar atum aphan tame rongker karkli adovan kethirthip adim nangkipi apot choro pajir pon. Lapen son krepho ase arkli ponlo. Ase lake Hemphu athan lapen Dillai athan, Hidipi athan, Deopani athan pen chenglok son krepho an arkli pon pen mesen pen pachun ponlo. Labangso abirta nelitum Borjan News Fast apherangke Harsing Teron pen birta nangpale. Pini Arkoi achiklo niphai pho rongker karkli. Laso arongker karkli lake jasemet pet dak nelitum Ram Bey arong Lumjong Timung rongni cherapsi labangso arongker karkli nelitum klem ponlo. Labangso arongker karkli ke lake jasemet pet dak nelitum le karkli chot pu alam kalilo. Karbi Anglong adang anparta Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum sitame labangso arongker pini Arkoi pho arni aphan kedamtang ASDC asorkar kedo ahut labangso arongker Arkoi achiklo niphai pho arni aphan pathiksi vangbom vangbom alongtin sitame pini arni aphan ahavar tin along sita labangso mane bang than rongker, mane bang pirdat rongker lasonsi arkli ponlo. Lasi nelitum abang sitame pini labangso arongker labangke nelitum than rongker pusi nelitum ir ponlo. Si labangso along nelitum labangso athan arongker aphan nelitum tirpi ke-en pon abangke jasemet pet Hemphu aphansi nelitum tirpi en ponlo. Si ladak nelitum son krepho ase nelitum thokjir ponlo. Si labangso ase amen ke Hemphu pen chenglok Deopani athan lapen Dorbar pulo lapen Inglong Parpan pulo, Parok Arnam pulo, Lukhi pulo, Lukhi Achekema pulo, Hidipi, nelitum Hidipi arat pinak pusi Hidipi athan ta dokok pusi Hidipi athan lo, lapen Dillai alangroi si nelitum kachinglu chingthi apotsi Dillai Arnam aphan nelitum thok ponlo. Lason thakthaksi nelitum kedo adim, nelitum Bijon pu athan do, lapen Phong Adong pu athan do, lapen Langki-ik aroi sitame pusi nanglidun masi Langki-ik aroi ta nelitum thok ponlo, lapen Murti Murjon aphan ta nelitum thok ponlo, lapen Bijon pu dolo lapen pene dolo, koson lo, Murti dolo lapen Hidi Arnam. Lahei si nelitum thokjir ponlo pini. Lasi labangso kethok kejir abangke pining nelitum ningkan kethom kechok. Lasi la ningkan kethom kechok along abangke nelitum son thom aphan abangke aput ari si pilo. Si Lukhi anatthu abangke nelitum rum a-ur si pilo. Si kadokave abangke vo si phli si nelitum pangjarlo. Lasi kethok kejir aput ari lapen vomut vokan sitame anghoi pen chenglok kadokave tame pining labangso kethok kejir abang me-iksen. Lasi pini nanglitum ahokpet lam birta kiripdun, nangkiripdun atum, nanglitum, nelitum arong, Ram Bey arong, anparta Kolomsing Timung labangso rongni kachingrum along, labangso arongker kethok along nanglitum nangkahumri apot, nanglitum aphan tame Rongpi asangho, Teron asangho, Ingleng asangho nanglitum bangkethom nelitum along nangkahumri thek apot nanglitum aphan sitame nelitum kurusar do-an pen nelitum nanglitum aphan sitame Arnam pharo aphan hirjume nanghangpidunlo, nanglitum sitame ansose la jasemet pet Rongker karkli chot kali si kaprek kaprek abirta sitame nanglitum ke-endun thekverji aphan nanglitum aphan sitame Arnam pharo aphan hirjume nanghangpidunlo. Si nelitum pini ladak bang krehini akurusar do, kechengsi abangke Hemphu ke-ot Longki Bey lo, Laso pen Deopani Athan ke-ot ke lake Rensing Timung, Kolomsing Timung arong gaonbura lo. Laso pen ke Hemari Bey alangli ke Dorbar si otlo. Laso pen ke Parok Arnam alangli abang Bihu Sing Ingti alangli ke Parok Arnam si otlo. Laso pen ke Longle Hi-i lapen Lokhi, lapen Lokhi Achekama, lason thom abang ke Kensing Tokbi alangli si otlo, lapen Hidipi abang ke Dongka Bey alangli si otlo, lapen Dilai Athan abang ke neliphan si nangpa-ok toilo, nelimen Jana Sing Tokbi, lapen Bijon abang ke Longki Ingti si otlo, lapen Phong Adong abang ke Longki Kramsa si otlo, lapen Murti abang ke Khorji Bey, lapen Langki-ik lo labang ke Biren Rongpi alangli si otlo, lapen ke Murti Murjon abang ke Khorji Bey alangli ke gaonbura lo, lapen Hidi Arnam abang ke Babu Timung alanglitum si nelitum kadokave kurusar chingrum si pini labangso thokjir ponlo. Lasi pining nelitum ining arongpik, labangso arong nanglitum nanghumri, la chuning he sami nelitum so alam nangpaklangdun. Moning abang ke laso achatai along nelitum kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council EM sir Surjya Rongphar alangli nelitum aphan nelipanong pi do, laso panong abang ke labangso arong ke rathoi alangli ahin pen nangpi pajirpo pu alam nelitum chingkidun pen alangli nelitum aphan pining abang ke labangso athoi sitame pangthai longlo lapen ahem sitame nelitum kimpon longlo. Lasi jasemet pet Borjan a-VDC sir Sonaram Singnar alangli sitame labangso nangkabor-idun. Laso pensi pini nelitum labangso aklam sitame nelitum thetan pen labangso adim nelitum pini Rongker sitame thokjir pon longlo. Lasi pini labangso Arkoi niphai pho labangso kethok kejir pen nelitum kevangji aphan Lokhi Lumi pen chenglok choklem chodam kadokave nelitum inglong arlok kaphuri non ba dorbar sorbar le damlo ta dammeji lasonsi nelitum pini labangso arnam along alamthe longponlo. Lasi nelitum sitame labangso ning aronglo. Lasi pini nanglitum kevang thek apot nelitum aphan laso alam nelitum aphan ansose Karbi Anglong adang anparta labangso ilitum Karbi arat konat ma kedo labangso arong keker thekverji aphan sitame neli sitame kadokave Karbi arat do-an aphan sitame nelitum sitame labangso pini nelitum labangso arong ker keker along sitame hirjume hanglo. Moning asengkan sitame labangso arong ker kekerdun thekji aphan nelitum arong pen chenglok kadokave Karbi arat atum labangso arong ker kekerdun thekji aphan ilitum ajutang jubat ansose aphrang kepondun thekji aphan labang ning isivet nangpo pu alamthe jaisi nanglitum aphan nelitum ahin pen, pen nelitum kurusar ahin pen nanglitum aphan kardom nangpajirsi neli lamthe sitame ripon cheklo.